Hola amigos, ¿cómo están? Un nuevo video. Ahora lo que voy a hacer es tomar de esto. Yo es el Farmers al no sé cuánto. Vera. Eso no importa, ya. Aquí decía chocos. 1, 2 y ya. A probar. Gracias. ¿Qué tengo? Bueno. Esta es la fruta. Esto es la fruta. Lo que dice, esa fruta es transparente, no es como así. Es no confundirse con las luces y atreverse a vivir una pasión legendaria que solo algunos pueden entender, porque la grandeza vale más que ser un grande. Copa Chile MTS 2019, desde junio se vive por CDF Vivimos. ¿Qué vaya a hacer? Yo creo. No sé qué hacer. Bueno, ahora qué hago. ¿Qué hace con mi celular? Ay. Voy a buscar. A ver si se puede enfocar esto. Van a ver lo que está dentro. El grafiti es para suplentes además. ¿Qué tal esa torre de agua? ¿Por qué no pinta ahí? Sí, ¿qué con eso? ¿Qué? Nadie puede pintar ahí, es demasiado alto. Nosotros podemos y lo haremos. Solo espera y verás. Somos mucho mejores que ese King Manson. Lo que tú digas, estás muy loco. Ahí no me enfoca. Bueno, por aquí Esa torre llenamos la de pintura. una vecina que vio aquí adentro. Bueno, eso fue más fácil. Vio que estaba la osa mayor y yo le pregunté a mi hermano mayor si estaba la osa mayor. Sí, vamos a restregar. Y es como... Sí, bro. Sí. Es como una jirafa. Hay un perro. Y eso. Entonces... este video está para esto. Y... vamos a seguir. Voy a seguir haciendo videos o mañana o pasado mañana y eso. Adiós.